Shalom ras mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan si ersikap guna mabai sermon tah pe mabai khotbah Minggu tanggal 14 September i bas Minggu Permata. Jadi bas sermon enda, mari toto kita sipindo kepentaren man Tuhan. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu si tetap nemani kegeluhen kami seh bas paksa enda, seh ka paksana kami ersikap i bas sermon kami, Gelasius Medan Deli Tua, pasu-pasundu kami kerina serayandu, bas kami ersikap enda pe, tambah-tambahna kari pengangkan kami, pemeteh kami guna ncecarken katandu. Sibereken kam kepentaren pe, kepak kemahenndu i bas mabai sermon enda, ranan Jesus reh kami ertoto. Amin. Si jadi bahan invokasionta i bas Minggu Permata, tanggal 14 September 2025, Daniel 1 ayat 4a, nina Dibata, kalak si ipilih e arus mejile rupana pentar kal, mbages pemetehna, pedas nangkap pelajaren, janah la lit sitik pe man pandangen i bas kulana, gelah banci ia tah erdahin i bas istana raja. Bahan pengogenta si pemena, Titus 2 ayat 6 seh 8, bagenda kata Dibata, bage pe ajari anak-anak perana gelah ngasup ngkuasai dirina, janah kam i bas kai pe arus jadi usihen kerna dahin si mehuli, tutus min atendu dingen ergiah-giahlah ukurndu ngajar. Pakelah kata-kata si payo si la banci ipandang kalak, gelah alu bage mela iakap imbang-imbangndu, sebab la lit i bas kita si man pandangen. Bahan khotbahta, Kejadin bindu 39 ayat 1 seh 6a, bagenda kata Dibata. Tupung si e kalak Ismael ndai enggo ibaba Jusup ku Mesir. Jenari idayakenna man Potipar, sekalak pegawai raja. Potipar e me kap kepala pengawal istana. Tuhan si ngarak-ngarak Jusup, seh maka sangap ia i bas kerina pendahinna. Jusup tading ras tuanna bangsa Mesir e. Ieteh tuanna maka Tuhan si ngarak-ngarak Jusup, e maka kai pe idahikenna mehuli kerina ulihna. Meriah ukur Potipar ngidah lagu langkah Jusup, e maka ibahanna jadi suruh-suruhenna jine. Isuruhna ia ngurus rumahna ras kerina ertana. Menaken i je nari ipasu-pasu Tuhan kerina isi jabu kalak Mesir e, bage pe ipasu-pasu Tuhan kerina si lit i rumahna ras i jumana. Iendesken Potipar kerina man Jusup, janah ia lanai lit kai pe man ukurenna, seakatan man saja ngenca. Jenda pengogen bahan khotbahta, tema si seh man banta i bas khotbah Minggu 14 September 2025 i bas Minggu Permata e me pengarak-ngarak Tuhan erbanca sangap. Kelengen i Tuhan, salah-salah si kelengi Tuhan, minggu enda bengket kita ku bas Minggu Permata GBKP, si ningetken maka anak permatanta, e me persadan man anak-anak gerejanta, ia e me rudang-rudang i tengah-tengah gerejanta. I bas minggu enda, ibabai Permata GBKP secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang i bas jabu, i bas gereja, bage pe i bas masyarakat. Kekelengen i Tuhan, adi sipepayo bas zaman genduari enda, perkembangan teknologi enda tuhu-tuhu kal maba tantangen man generasi si nguda. Janah i bas kemajun teknologi enda mbue tawar-tawaren si mbabai anak si nguda ngelakoken perbahanen si la payo. Enda ipake si jahat guna ncedai generasi muda si erbanca ia ndabuh ku bas dosa, mahan bana maka gelar selaku rudang-rudang si merim ceda dingen lanai jadi pasu-pasu. Kai nge ndia si banci jadi kelemen anak si nguda i bas zaman genduari enda, segelahna min i bas kondisi si kugapa pe banci min Permata GBKP jadi usihen? Kai nge ndia perbahanen si arus isilahken dingen perbahanen si arus ilakoken anak si nguda? Arah telu teksta kari enda banci sipelajari. I bas bahan khotbahta, Kejadin 39 ayat 1 seh 6a, enda jelas kal nuriken kerna turi-turin uga Jusup idayaken senina-seninana ku Mesir, janah si nukur ia e me sekalak pegawai raja gelarna Potipar. Ya, adi sioge ndai bas ayat 1, Potipar e me kap kepala pengawal istana. Kekelengen i Tuhan, harus sieteh maka Jusup enda idayaken selaku budak. Tapi adi sioge teks enda, kekelengen i Tuhan, erkite-kiteken Jusup enda, ya, ia setia i bas perkara-perkara si kitik, sebab labo banci mis kal situhuna Jusup enda ipercayaken Potipar mis mengelola erta-ertana. Ya, sebab sieteh ia statusna budak me. Tapi tek kita, amin gia bas teksta labo ituriken secara detail, tapi bas latar belakang Jusup si idayaken selaku budak enda, seh paksana ia ipercayaken guna mengelola erta Potipar, e ngatakensa maka tuhu-tuhu Jusup enda, Ia ipasu-pasu Tuhan, janah i bas ia ngaloken pasu-pasu Tuhan e, kai pe si idahikenna mehuli kerina ulihna. Kekelengen Tuhan, adi sinin ka terbagasen i bas teks Dibata ayat 4 seh ayat 6a, meriah kal akap Potipar ngidah kai si idahiken Jusup. Seh maka iangkat Potipar me Jusup guna ngurus rumahna. Nah, jadi engkai maka banci percayaken Potipar Jusup ngurus rumahna ras harta-hartana? Enda tuhu-tuhu erkite-kiteken si idah maka Jusup kai pe si idahikenna mehuli kerina erkiteken ia lit i bas pengarak-ngarak Tuhan. Kekelengen Tuhan, i bas kiniteken Jusup man Dibata nge enda maka banci ia ndatken pasu-pasu, janah pasu-pasu si idatken Jusup e ka seh ku bas jabu Potipar, ya, ipasu-pasu Tuhan ka. E maka Jusup pe jadi pasu-pasu man kalak si deban. E maka i bas bahan pengogenta, maka kita bas bahan pengogenta, Titus 2 ayat 6 seh 8. Bagi si teh ras-ras, maka Titus labo ia kalak Jahudi. Ia bengket ku bas agama Kristen, enda ia jadi teman si nampati Paulus i bas ndahiken dahin pelayanen. Surat Paulus man Titus ikirim asum Titus melayani i Pulau Kreta. Nah, tujun Paulus nempatken tah pe nuruh, tah pe nadingken Titus i Pulau Kreta gelah ia ndungi dahin gelah banci jore, ya. Jadi engkai kin maka bage erkiteken bagi si teh ras-ras maka i Pulau Kreta, karakter perpulungen, tah pe karakter anak kuta i Pulau Kreta e meluat kerina. Pembohong, biakna bagi binatang buas, perampok, ras si debanna. I bas bagin enda, bas bahan pengogenta si mena, isehken Paulus man Titus gelahna nehken pengajaren si tuhu-tuhu man anak perana. Sebab Titus pe paksa si e anak perana denga. Pengajaren si peseh man anak perana e me i bas ayat 6 ndai harus ngasup mengkuasai diri. I bas ayat 7 harus ngasup jadi usihen kerna dahin si mehuli. I bas ayat 8 make kata-kata si payo, si la banci ipandang kalak. Arah telu pengajaren enda, ate Paulus mpeseh man Titus maka anak perana amin gia nguda denga harus ngasup jadi usihen man kalak si deban. Pengarak-ngarak Tuhan si nampati anak perana, anak si nguda jadi usihen. I bas bahan invokasionta, Daniel 1 ayat 4a, tupung Daniel ras telu temanna ibuang ku Babil, maka raja mereken perentah guna milih anak perana bagi si nyerapken raja. Terpilih me Daniel ras telu temanna. Siidah proses perdalinen Daniel, maka i bas ia ncikep paguh kinitekenna, erkemalangen ia man Dibata, teridah kal maka Dibata ngarak-ngarak ia seh maka ia sangap. Si menarik i bas Daniel enda, kekelengen Tuhan, ia mehamat man raja, tapi la enggo pernah raja lebih meganjang bangna ntah pe kehamaten e nandangi Dibata si isembahna, Dibata Jahwe. E maka, e ka nge adi sioge seterusna turi-turin kerna Daniel, ban erkite-kiteken la ia nggit nembah raja ia si meganjangna, e ka dalin-dalinna maka ia enggo ibuang ku lubang singa. Jadi, teridah uga Daniel e tuhu-tuhu berintegritas, ya, tuhu-tuhu berintegritas. E maka i bas poin aplikasi pengkena enda lit piga-piga hal si banci peseh kami man banta. Jadi perenungenta, bage pe jadi wawasen ka man banta guna sipeseh kari man perpulungenta. I bas tanggal 12 September 2025, genap me usia Kategorial Permata GBKP 77 tahun. I bas usia si ertambah, tentuna enda ngajuk Permata gelah lebih meteh ras ndalanken si mehuli, mperobahi lagu langkahna i bas si la payo nari. I bas ertambahna umur Kategorial Permata GBKP enda, ola min terjeng umur ngenca tambah, tapi min Permata GBKP banci mengisi masa mudana alu tetap erkemalangen man Dibata. Kerina min banci makeken masa-masa si tuhu-tuhu produktif guna ngelakoken hal-hal si positif ras erguna. Alu tetap nginget Dibata si nepa ia ras si mereken kesempaten man bana ngelakoken kai si iperentahken Dibata. Sibeluaken, segelahna Permata GBKP tetap i bas pengarak-ngarak Tuhan, maka anak si nguda harus nggeluh erkemalangen man Tuhan bagi i bas bahan perenungenta, e me Jusup, bagi Titus, bage pe bagi Daniel. Ula min anak si nguda e mpediat hawa napsu engkuasai ukur ras perbahanenna. Kekelengen Tuhan, menarik kal ndai tokohta, sada lebe teluna ya, teluna tokohta ya. Jusup, Titus, ras Daniel, Ia la kal menyalahken situasi keadaan. Maka i bas ia tading pe, Daniel i Babel, Jusup i Mesir, Titus i Pulau Kreta si meluat, la erbansa ia terpengaruh, ya, tapi tetap ia berintegritas, tetap icidahkenna kualitas kinitekenna man Dibata. Kekelengen ni Tuhan, dampakna e me kesangapen. Bagi temanta, pengarak-arak Tuhan erbansa sangap. Kesangapen si ialoken Daniel ras Jusup bagi sieteh ras-ras, kekelengen ni Tuhan. Daniel ras Jusup, ia labo ndarami dahin. Ia labo ndarami dahin. Tapi dahin e ndarami ia. Engkai maka banci bage? Erkiteken kualitas ras integritas bage pe kiniteken si paguh i bas Daniel ras Jusup. Kekelengen ni Tuhan, enda ka maka kami persinget man banta. Adi berkualitaslah tuhu-tuhu anak-anak permatata, lit integritasna, paguh kinitekenna, labo kari ia ndarami dahin, tapi dahin e si reh nepet ia, sebab lit kualitas i bas ia bagi Daniel ras Jusup. Jenari poin si peteluken, banci jadi, kekelengen ni Tuhan. Nah, labo ka banci sipungkiri ari, i bas kemajuan zaman enda banci jadi lit anak permatanta si genduari enda terjerumus i bas hal-hal si la ngena ate Dibata. Misalna erjudi, judi online, narkoba, miras, pergaulan bebas, ras si debanna. Nah, i bas si enda arus tetap siinget. Nah, ya, harus tetap siinget maka Dibata enda dem i bas ia keleng ate. Banci sialoken kesangapen, banci sialoken keleng ate Tuhan, adi nggit kita ngaku lepak dingen mulihken kita erkemalangen man Dibata. Alu bage, permata-permata GBKP tetap min jadiken geluhna jadi keriahen ukur man orang tua, erbansa senang ukur orang tua arah pendidikenna, arah pendahinna, arah carana rukur, arah carana ngerana, arah carana i bas ngelakoken kai pe. Rikut pe i bas ia nentuken teman geluhna. Jadi meriah ukur orang tua i bas lagu langkah anak si nguda i bas anak permata, jenari malem ate gereja bage pe jadi pasu-pasu ka nandangi masyarakat. Alu bage terpuji gelar Dibata dingen dat me kesangapen idur Dibata nari i bas pengarak-ngarakna. Maka i bas si enda tambahenna poin si peempatken e me pengawasen i bas orang tua enda seh kal pentingna. Ya, kekelengen ni Tuhan, maka persingetilah man perpulungenta Mamre ras Moria, adi lit denga anak-anak kitik, tapi anak perana si nguda-nguda, pengawasen ras pengajaren tetap harus isehken orang tua, gelah alu bage, kekelengen ni Tuhan, anak si nguda, anak permatanta, ia tuhu-tuhu berkualitas, berintegritas. Jenari ula sibanding-bandingken anak permata, sebab ia kerina memiliki talenta ras keuniken. Ya, artina maun-maun genduari enda, termasuk pe pengalaman-pengalaman kami melayani, megati kal kita sebagai orang tua, sibanding-bandingken anak-anakta seh maka adi setelah genduari kena mental ia, ya. Nina, senina, anak patengah mua, enggo 40 juta gajina, si enda enggo pangkatna enda. Kekelengen ni Tuhan, artina banci membanding-bandingkan, tapi dalam rangka memotivasi, ya. Memotivasi, artina adi sieteh ka umpamana talenta anakta, ai ka sidukung, ya, ntah kai gia si banci mereken kesangapen man bana, e ka sidukung, ya. Jadi dalinna ngaloken kesangapen i bas Tuhan nari. E maka si pelimaken, si terakhir, kekelengen ni Tuhan, i bas dahin gereja pe ola kelupa, tetap bereken kesempaten man anak permata guna muat bagin i bas pelayanan-pelayanan gerejanta. Song leader, misalna, ntah pemusik, ras debanna, dikune pe kurang-kurang denga kari beluhna, umpamana pemusik ia, ntah song leader, ntah fals gia kari sorana sitik-sitik, ntah ermusik la gia pas kal kari umpamana, ula kal sipandangi alu i bas ingan terbuka. Artina bicara sarah siajari, ya. Gelah alu bage ia merasa memiliki, anak permatanta merasa memiliki gereja, alu bage seh paksana ia ka me nerusken pelayanan-pelayanan si lit tengah-tengah gerejanta. Jadi enda me kap kami, kekelengen Tuhan, piga-piga cataten si banci ipeseh kami man banta, alu bage sipesehlah kari terakhir, ya, sipeseh man perpulungenta, man permatanta, jawablah situasi si la mehuli si terjadi bas dunia enda, bas jadi bas lingkungan, si jadi tawaren-tawaren si la mehuli, si la ngena ate Dibata, jawab e alu kualitas hidup si mehuli. Adi mejile kualitasta, tentuna sekitarta pe ndatken kemalem ate, ndatken pasu-pasu. Enda me si banci isehken kami bas sermonta si kalenda, bujur ras mejuah-juah kita kerina, Tuhan Dibata si masu-masu. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si enggo ibereken Kam man kami guna kami banci ersikap i bas sermon kami, pasu-pasuNdu persikapen kami tole seh paksana, seh kami kataNdu alu mehuli alu tangkas, janah seh paksana pe kami peseh kataNdu e, perpulungenNdu pe iajari Tuhan guna ngantusisa. Bujur Bapa, bujur Tuhan, enda me toto sembah kami man baNdu, terpuji termulia gelarNdu, reh kami ertoto arah AnakNdu Jesus Tuhan kami. Amin.